kier a enjoy, m'a traha asina duro dos luna intenso. Mi tabata kier a enjoy, pero ya den mi mente mi meta principal tabata pa haci Aruba uni Aruba bek, haci Aruba feliz y mi ta kere esey m'a logra, anto esey ta haci mi mi curason hopi contento. Aruba! Such an honor because I've been representing Aruba from a very young age. For me it's not only an honor but it is part of my identity. Despues di mi entrevista mi tata sa sigur cu mi ta bay drenta, cu mi mi tata tin un sintimento, pero mi no ta bay gaña. Ora cu nan a menciona e binti nan y tata falta dies o mas y ainda nos tata falta Venezuela, Australia, USA, Dominican Republic, Colombia, tur e grandinan, mi a cuminsa conta, mi ta manera no por, no por, pero toch mi a keda hopi positivo y ora mi a scucha e nomber Aruba, pa mi e feeling ey mi no por splica, e tabata un feeling inolvidabel, mi a hasta a awa sali for di mi wowonan y mi tabata gewoon super feliz. I'm so happy guys, wow. Poko poko ku nos a konosé tur hende, pasobra nos tabata shen binti shete kandidata. Dus poko poko ku mi a konosé nan i nan tur a haña sa ku mi ta Iron Woman, no tabata tin un mihó sintimento pa Comparti esey cu nan y awor aki nan tur tambe ta yama mi The Iron Woman. Kermen pa mi, m'a logra mi meta tambe. Y mi ta gusta si cu e organisacion ta enfoca e biaha aki riba inclusion cu ta duna ami y algun otro hende muena e chance di a usa nos plataforma y por inspira manera cu mester ta. Y e idea no ta djis pa enfoca riba e corona y bin bek y sigui cu como si fuera bo no ta sigui riba bo proyecto social, no, haci e uso di e plataforma aki pa bo por Cambia bida di berdad. Mi no tin, mi no tin, mi no por, mi no sa con pa gradici Aruba e feeling cu bo ta eyfonan y mi ta wak tur e commentsnan positivo, mi ta wak videonan cu muchanan a traha pa mi, esey di berdad a yena mi curason cu felicidad y ora mi tabata riba stage ey mi. Actually mi no tabata riba e stage, mi mente tabata cu Aruba. Dus mi tabata biba cu Aruba. Ora cu nan a menciona Aruba, mi tabata djis pensa con contento Aruba ta y esey pa mi tabata gewoon un feeling inolvidabel. Dus mi ta kere cu nos mester sigui haci esey, sigui support nos reinanan y no solamente reinanan, cualkier hende muhe cu ta representa Aruba afo, pasobra mi a representa den Den synchronized swimming no tin un feeling mas dushi ku bo ta traha asina duru pa hiba Aruba su nomber na laira, anto pa nos uni, anto esei pa mi tabata mi meta, pa nos uni i mi ta kere nos a logra esei Aruba.